kuna siin on inimesi, kes eelmises pooles ei olnud, siis lühidalt tutvustan ennast. Mina olen üks selle konverentsi korraldajatest, töötan ma Tartu Linnamuuseumis ja samal ajal õpin ka Tartu Ülikooli religiooni uuringute doktorantuuris. Ja täna räägin teile siis teemal Muinsuskaitse klubi Tõled, visioon Eesti rahvale. Ja miks siis selline teema? Teema lähtub tegelikult otse minu doktoritöö teemast, mis siis kannab pealkirja uususundite dünaamika Eesti sotsiaalajaloolises kontekstis 1987 kuni 2000. Ja selle doktoritöö raames võtan ma siis käsitlusele viis uususundit, siis nendeks on siis elu sõna, haarekusna liikumine ja Jehova tunnistajad, maausulised ja siis transcendentaalne meditatsioon. Ja uurin ma neid läbi sotsiaalajaloolise konteksti, ehk siis minu jaoks on olulised just sellised küsimused, et kuidas need uususundid mõtestasid end usuliselt ja ühiskondlikult ja millised olid nende eesmärgid ja tulevikuvisioonid ja kuidas üldse nendesse suhtuti. Ja miks ma siis Tõletis räägin, nimelt mina mõistan Tõletit kui ühe osana maausuliste liikumisest. Ja milles siis nüüd edasi? Miks üleüldse on oluline selline asi nagu sotsiaalajalooline kontekst? Mina lähtun sellest sõnumist, et religioon ei ole midagi staatilist, vaid ta on siis pidevas muutumises. Ja miks see siis oluline on? Oluline on sellepärast, et see, mida mingi teatud usuorganisatsiooni või usuliikumise liikmed mingid teatud hetkel, mingis teatud suhtlusvormis, kas siis intervjuus või raadios või televisioonis ütlevad, siis olenebki sellest ajahetkest, oleneb sellest, missugune on ühiskondlik kontekst selle taga, mis on olnud need eelnevad sündmused sellele välja ütlemisele ja nii edasi. Ja kui me nüüd läheme sinna minule olulisse konteksti, ehk siis 80-90 aastate Eesti, siis ma olen siin toonud ära märksõnad, mis mõjutavad seda konteksti. Üks on kindlasti nõukogude süsteemi murenemine. Sellega kaasneb vabadus või vabastus, äkki on võimalik öelda, teha seda, mida eelnevalt ei olnud võimalik. Siis samas ka segaduste aeg, puhtalt sellepärast, et üks ühiskond on kohe kokku kukkunud ja uus ei ole tekinud. Teatud viisi kartus, eneseotsingud, samas suured ühiskonna organiseerumise protsessid, nii tihti peale ka väga, väga suured lootused. Ja uus usunditel, mis siis segivad olla ajal või jõuavad siia, aga ka teistel usuliikumistel on tegelikult öelda oma sõna sellesse, missugust tuleviku Eestit nemad siis tahavad näha. Ja tihti peale neil on isegi võib-olla utopistlikud tuleviku visioonid. Aga läheme siis Tõleti juurde. Tõlet, Muinsuskaitse klubi, saab alguse tänu sellele, et 87. aastal hakkab ulatuslik ühiskonna organiseerumise laine, mille tulemusena ka tegib väga suuresti Muinsuskaitse liikumine Eestis tekema Muinsuskaitse klubid, mille põhieesmärgiks on, ja nad siis sõnastavad igal pool on kultuuripärandi teadustamine ja selle kaitsmise vajadus. Aga see Tõlet. Tõletil on, sellest ma tegin hiljem, aga võib-olla alustuseks oleks teist ära tuua veel see, et millal ta tekib 87 aasta kartus, kes moodustab põhituumikum, Klaavis Toomet, siis Kartinski, Ahtokaasi kartleed Ergohard Västrik ja samamoodi nagu teised muinsuskaitse klubid panevad ka nemad kirja, oma põhikirja, kus on täpselt need samad, et Eesti kultuuripärandi uurimine populariseerimine, siis looduskultuurimälestuse kaitse, ja osalemine siis loodavad Eesti muinsuskaitse seltsi töös. Nagu ma siis eelnevalt juba vihjasin, siis nad ei tegelenud oma tegutsemisaja jooksul, aga ainult pelgalt kultuuripärandi kaitsmisega. Nimelt, nemad pakuvad ka uut visiooni Eesti rahvale. Ja see, kuidas ma olen seda visiooni hakanud uurima, siis ma olen võtnud suuresti üheks põhiliseks allikaks nende enda ajalehed, mis siis algus kandis pealkirja Videvik, pärast Hiis. Muutsin nad nime sellepärast ära, et üks peisomeride leht võttis ka Videviku nime kandma ja noh, siis nad tahtsin nime muuta. Ja siis teised Tõleti liikmete arvamused Eesti ajakirjanduses, Postimehes, raadio
avaldus televisioonis. Ja nende visioon kokkuvõtlikult keerleb neile olulise mõist ümber, mis on kenasti kajastatud Postimehes 1992. aastal ilmunud artiklis Eestlase Eesti maus. Sahtla Kaasik võtab sõna, et meil on üks usk, üks maa, üks keel ja üks kultuur. Ja nendest, neid ma siis hakkan täna ettekande jooksul lahti harutama. Olgu eelnevalt öeldud ka see, et need artiklid, mida Tõleti liikmed avaldasid oma ajakirjanduses, oma videvikus ja hiies, kui ka teistes Eesti väljaannetes, siis nad ikkagi võtavad sõna oma nime all. Nad teevad küll vihjeid loomulikult Tõletile muinsuskaitse klubile. Mõnikord, kui nad on oma ajalehes kirjutanud, siis nad kasutavad pseudonüüme. Ma olen oma uurimisega sinna kanti jõudnud, et osade puhul ma tean, kes on pseudonüümid, aga osade puhul veel mitte. Siis võibki tekkida küsimus, et kuivõrd siis on tegu Tõleti visiooniga, mitte üksik liikmete omaga. Ja arvestades tollast konteksti ja olusid siis, et kas on äkki tegu ka mingi naljaga mingil hetkel, sest ütled üks tõletlane on Soori Parka Laaja, et algusest peal olid kõik loovad isiksused piisavalt tugevad, et keegi nagu ei järginud ühte kindlalt autoriteeti. Ja kuigi minu arvamus on ikkagi selline, et kui me võtame arvesse selle, kus nad oma artiklites seda infot ammutavad, mida nad toovad eeskujudeks minevikus, ja võtta arvesse see, kuhu nad tulevikus jõuavad, ehk missuguste organisatsioonidega nad kaastud teevad, siis ei võtaks üldse seda mitte naljana. Ja päris tõsiselt. Ja kui me räägime tavalugejast, kes siis neid lehti tollal luges, siis vahet pole, mis toimub kaadri taga. Sul on see asi öeldud ja tavainimene ei hakka mõtlema kõikide teiste asjade peale. Ta võtab selle artikli, ta loeb selle ja see on oluline, mis siis mängib rolli. Aga hakkame siis selle maailma vaatelahtarukumisega tegelema. Nagu ma ütlesin, neli olulist osist on selles visioonis kultuur, usk, keel ja poliitika. Nii alustame kultuurist. Oluline mõte, mis kõiki tegelikult neid osiseid saadab, on sõltumatus. Ehk siis meil on oma kultuur, meil on oma maa, meil on oma keel, meil on oma poliitika. Ja kultuuriline vaimne sõltumatus tuleb väga hästi välja nendes arvamusartiklitest. Citeerin. Peame selgusele jõudma selles, kes me oleme. Kas on see, kelleks on meid tahtnud kiriklised taidid, üks või teine võim, sakslased, kolmkad, rootsused, venelased ja nõukogulased, samuti massikultuur ja see uus eestlane. Kõigis neist kihtidest võib ka saab läbi tungida ja jõuda võimalikult omani. Tunda end ühena muisse Eestiga, selle iseseiduse vaimuga, mitme tuhande aastase rahvana, olles oma ajaperemehed, tunnetades oma maa, mineviku, tuleviku, võime olla ise maailma ajavaba. Ehk siis 1988. aastal segadus aeg, nagu ma ütlesin eneseotsingud, toovan nad välja tõesti selle olulise punkti, et see on see aeg, kui me mõtleme, kes me oleme. Kas me tahame olla midagi sellist, milleks on meil vorminud võõras kultuur, võõras usk, võõras rahvas, või siis kõik see uul popmassikultuur ja see mingi uus eestlane, millest ma hiljem räägin pikemalt. Või me tahame olla ühed selle muist Eestiga iseseisuse ja vaimuga ja tunnistavad, et võib just siis, kui ma olen ühed, siin ma võin olla ise omal maal ja vabad. Nii, samamoodi tuleb siit 89. aasta arvamusavadusest välja see hetk, et nüüd on võistu vaja mõelda vaadata ringi. Ja siin tuleks nüüd see lähed sivilisatsioon väga tugevad sisse, et jah, sellel ajal tõesti väga palju tuleks suure joonega jooksnud sinna lääne poole vaatamist, kaua aega ei olnud võimalik, oli keelatud isegi. Aga siin öeldakse ka tegelikult see lääne sivilisatsioon omaga halgu ülgi ja hoiatatakse, et ei tasu käituda kirjusena, miilustada lääne ees ehk võimega selles plaanis ise otsustada. Et ühesõnaga siis otsus, mis lõpuks tuleb, suht selge, et jah, me soovime iseseisus riigi tasandil, aga see ei saa olla võimalik ilma vaimse iseseisuseta ja me peame julgelt pöörama siis selja Euroopa kultuurile. Nii, ja need mõtted, mis neil on olnud seoses oma kultuuriga, siis need ei ole midagi nende poolt välja mõeldud, sest väga suuresti lähtusid just oma algetapis taaralase tegevusega 20. 30. Eestis ja nendele taaralasele oli väga oluline oma
viljeleda oma usku vastandudes õhtumaisele kultuurile ja Kristusele. Ja see väga, mulle tundub, tõletele algusesse meeldis see taaralaste vaatepunkt kultuurile ja usule. Aga lähemegi siis sinna usu juurde. Usuline sõltumatus. Mainitakse näiteks, see on lihtsalt üks välja lõigus, seda mainitakse, et klubi asutamise järel seadis eesmärgiks taastada taara usk, arendada rahvustunnet ja ajada siis Eesti asja. Ja ma arvan, et siin on mõistlik rääkida natuke nendest taaralastest 20. ja 30. Eestis, et kes nad siis olid ja miks see nüüd tuleb nii vajalik oli. Taara usk, ütleme kohe, et räägitakse ikkagi taara usu loomisest ja nendeks suurteks mõttetegelasteks, kes seda ideoloogiat välja arendasid, oli siis näiteks Juhan Luiga, võib-olla veel olulisemalt siis Maja Augusto tutvustaja ja tema naine kirjanik Marta Leppe tutvusta. Ja taara usulised siis ütlesid niimoodi, et mitte iialgi ju me tegelikult ei suuda enam taasta seda põlisest muistest kultuurist, kuna lihtsalt on võimatu sellepärast, et nii palju on vahepeal hävinenud ja rikutud igate pidi, et pigem, aga me peame isegi oma usu saama ja hakkame seda siis konstrueerima. Nii. Ja nüüd 88. aastal siis tõlet üks arvamus avada ütlebki, et meie usu, nimetame teda taara usuks, sest parem nime lihtsalt pole, alused on lihtsalt. Et hakatakse siis kasutama seda taara usu mõistet ja võib ju kohe nüüd küsida, et mis need põhjused on. Nimelt see, et taara, kui me hiljem räägime maa usust ja ma hiljem räägin rohkem nendes erinevusest, siis taara usu puhul on meil olemas mingi järjepidevus, mingid mõtted, ideed, arvamusavadused, mille pinnalt saab hakata siis usulis sõltumatust ja oma usku arendama. Ja siin on väga hästi toodud ära, et tõesti mingid muud nime ei ole, nimetame teda siis hetkel taara usuks. Ja järgmises 92. aasta omas juba toimub muudatus, võetakse siis see maausu termin, see on väga suuresti sõltuvuses sellest, et 90. alguses kuulutasid nii Kalle Istvaneller kui Kaido Kamant maausulised, kuulutasid avalikult, et nemad on maausulised, kontakt nendega suurenes ja tuleb väga tugevalt sisse maausu termin. Ja nad ise saavad ka tegelikult aru sellest vajadusest defineerida ära ikkagi need mõisted, mida 93. aastal teevadki, et nad ütlevad ära, et maausulised on inimesed, kes huvituvad just ehedest esivanemate pärandusest. Taara usu omal jah tõesti, kuna vanavara kogude seitu pärimus oli veel läbi töötamata, siis ei olnud võimalik seda taastada ja toovad üpriski ja terava vahe sisse. Ja siis jõudes lõpuks selleni, et võiks üldse sellele identiteeti ja sõnale, mis on juba võõrkeelne, üldse asetada, panna vasteks sõna maus. Võttu niimoodi, et siin juba see identiteet, mis koosneb kultuurist, keelest, kõigest ajaloost, usust, et see võetakse ühte kokku ja öeldakse, et see on maus. Minnes korraks veel selle küsimuse peale, et aga miks siis seda taara usku? Miks seda õhtu lõpuks ei taastatud, kui aluses hakati selle tundud nagu, et see on väga oluline, siis põhjus on selles, et võib-olla põhinedes sellele, mis taustaga inimesed tõletis olid etnoloogid, kellel oli oluline jõuda tegelikult pärimuseni ja käia välitöödel ja uurida tõesti seda usku nii lähedalt kui võimalik, et nagu Ansori Parkalaaja ütleb, et nende vanade taaralaste rituaalid tundusid kuidagi kunstlikud, eriti kui kõrvale tuli handi reaalse rituaali kogemus. Ehk siis nende jaoks on väga oluline leida ikkagi see algpunkt, sest ilma algpunktita tegelikult ei suuda me seostuda seda maa, keele ja kultuuriga. Ja see, kui me hakkame räägima maausuliste puhul, et meil on tunnetus, et jah, tõesti väga palju materjale ja väga palju pärimust on ka
kui meil on võimalik taastada tunnetus oma esivanematega ka 20. sajandil või 21. sajandil, see on oluline. Ja samamoodi me saame hakata vaatama laiemalt maailma. Me vaatame ida poole oma hõimurahvaste juurde ja me leiame seda ühispunkti ka nendega, et see annab nagu selles mõttes ka suurema kaalu. Ja ka Ahto Kaasik ütleb siis, et kui algul oli tõesti see tõlet usuliste tõekspidamiste tuum ebamäärane, aga toimus areng ja suund oli selge maa usula. Ja viimane, poliitiline sõltumatus. Mida aeg edasi? Ütleme nii, et kui alguses 87 tõlet tekib, siis ta vägagi palju võtab, ta liigub kaasa muinsuskaitse liikumisega, ta liigub kaasa selle rahvusluse mõttega, et see on oluline. Siis on mainivad, aga nüüd 88. aastal see ühtse Eesti ideaal hakkab ikkagi killustuma ja tekib on maakondade vastuolud, mida siis nad tollale püüdsid ületada. Aga kui me räägime juba tõesti 88. aasta lõpust, siis öeldakse, et tegelikult meil on ju oluline vabadus ja see vabadus peab olema samamoodi ka poliitiliselt. Ehk kui nad hakkavad rääkima oma maast, siis oma maa ei ole enam tervikuna Eesti, niivõrd kui tõesti ka maakond on oma maa, igal oma maal, ehk igal maakonnal peab olema õigus ja võim otsustada oma asju ise, küsimata siis Tallinnast, rääkida oma murret, saada seda hariduse muu, siis teha oma kultuurijuhtide, oma majanduslikku ja poliitilist elu. Ja väga põhja panen selles mõttes mõte on ikkagi see, et suurem oht, ma räägiti selles, kuidas igalt idast tulevad meile inimesed ja hakkavad meie nii-öelda rahvusele ja selle ohtu pakkuma, siis ütleb, et suurem oht on meil puhkuda omas aastas, pürgides ühendama liitse Eesti poole ilma, et iga üksik maakond saaks end täiesti ja oma ette siis teostada. Nii rääkides ära siis need neli olulist osist. Loomulikult see keel tuli selle poliitika läinud, et tõesti meil on ikkagi vajalik oma murdes ja oma iga maakonna kohaselt rääkida asjadest. Siis küsimus, et mis sellest kõigest siis sai? Et kui me täna vaatame, siis jah, meil ei ole nendel maakondadel tõesti nii suurt otsustusvabadust ja võimu. Me ei saa oma murdes, mis iganes see murre on, haridust, mida iganes eks ju saada, meil on ikkagi eesti keel, siis kui me räägime usust, siis jah, maausulised küll väidavad, et igas eestlases on tegelikult see maausu tuum olemas, aga nad ei saaks teistmoodi seda öelda, siis ega me kõik maausulised ei ole. Aga mis on siis võibolla see, mida nad on suutnud teha, on see, et kui nüüd 95 tõlet nii-öelda laiali tekib või luuakse taaraosulisi ja maausulisi koondav maavalla koda, siis see maavalla koda hakkab väga tegelikult aktiivselt osalema selles, et üleüldse rääkida sellest, teadustada, et meil on olemas oma pärimus, et seda on vaja uurida, et meil on vaja hoida meie maad, meie esivanemaid, siis samamoodi pühavaidab nende kaardistamine. Siis kui me vaatame tänapäevast olukorda, siis mulle tundub, et pigem eestlane hoiab oma maad, ta mäletab oma esivanemaid ja meil on olulised meie pühapaigad, me oleme need kaardistanud ja kas või kui jälle minnakse järjekordselt mõne hiiepaiga kallale, siis ikkagi see ei jää nii sama, võetakse avalikult sõna igal pool ajakirjanduses ja nii edasi. Et mulle tundub, et kuigi jah, see visioon ei teostunud, siis vähemasti tänu nende tööle ja maavalla tööle on siis suurenenud teadlikus meie vaimsest ja füüsilisest parandist. Kui palju on aeg? Palju. Anne, aga siis ongi aeg küsimusteks. Ette see sild, kus see religioon ei ole midagi staatilist, seal ei päris halb tekst ole. See on õige. Religioon on Tartu ülikoolis on usu teaduspaasem ja religiooni teaduspaasem.
Ei, meil on ikka usuteadus. Ei ole, on religiooniteadus. Ma olen. Sa oled Tõnu Leht, sa oled need kõik seal. Hea Antvorme, kõik on religioonistid. Religioon on midagi taolist, mis tõesti ei ole staatiline. Aga Jeesus Kristus on see sama. Täna, eile ja igavesti. See sama. Täna, eile ja igavesti. Või eile, täna ja igavesti. Nii ma kivutan. Need üldse. Ja tehke vahet. Üks on vaimne maailm, teine on intellektuaalne maailm. See on intellektuaalne maailm. Aitäh. Selge. Ja minu jaoks jah, tõesti need asjad ikkagi seonduvad, aga jah, see on minu arvamus. Jah. Mul oleks ka nagu täiendus või osalt küsimus, et mul on ka au olla muinskaitseseltsi asutaja liige ja ma need tõletada neid seal omalt ehk pidan. Aga küsimus on nüüd see, et praegu ma just kui sain nagu, aga kas ma sain õigesti selle konteksti teada, et Lauri Skoplinskil olid mingid probleemid siin, oli, kes need tulid ahke panna, kas olid juudid või kristlased, et kas see ongi nagu sealt siis välja kasvanud või? See minna veel ei saa olnud omate teema ja siis, et mis neist sai. No Lauri Skoplinskil nüüd teda praegu ikkimees, aga siis oli seal Tõnn Sarv, on juba aastaid, kas ta Tais, aga ja ta on kloostris, aga ta ei ole ise mitte budist, vaid nüüd ja ta nagu vahendab need ilmikud ja kloostrid rohkem, ma ei tea. See Lauri Skoplinski küsimus, jah. Olen teadlik. Ütleme nii, et võib-olla meelega täna ei hakanud seda teemat käsitlema, et olen tõesti lugenud erinevat tema osaks langenud süüdistuste kohta, tema üpriski vägivaldsete mõtteavalduste sekka. Mis ma võin öelda selle kohta, et tõlet oli sellest teadlik ja meil on olnud väga mitu koosolemist, kus nad võtsid käsitlusele selle vägivalla. Nad ütlesid ka, et see on pigem selline vägivallale nüüd meidikene nagu propageerimine. Et nad võtsid selle rääkimise alla ja nende eesmärgiks oli siis esiteks vägivald defineerida, et mis asi see vägivald on. Ja teiseks siis otsustada, kas tõlet kui selline võib vägivalda nii-öelda propageerida. Ja nad ikkagi, kuna see aeg on, ütleme nii, et see on väga segane aeg ja me ei saa seda nii täpselt tuua tänapäevasesse konteksti, siis nad siiski ütlesid, et kui tõleti liikmete vastu nii-öelda suunatakse teatud vägivald, siis tegelikult tõletil on õigus, tõleti liikmetel on õigus sellele vastata. Ühesõnaga see vägivalla mõiste oli jah, nagu ma ütlesin, arutluse all ja kuna ma olen oma uurimusega ikkagi üpriski alguses, just kui me räägime ka tõletist, siis ma ei ole veel niimoodi edasi kaevunud. Mul on küll plaanis, kuidas seda edasi uurida, aga jah, et täiesti õige see küsimus oli. Ja nagu siin ongi nüüd see täpselt sama asi, et meil on indiviidid ikkagi. Igas organisatsioonis on indiviidid ja nagu Ansori Parkalaja ütles, eks ju, et nad olid päris tugevad indiviidid kõik ja kellelegi ei hakatud ütlema, et sina ei tohi seda teha või kolmandat teha, aga tõesti siis see juhtum oli arutluse all ja see oli neil oluline, et see asi nii-öelda lahti võtlustada. Mina tahaks küsida selle usu kohta, et kui sa ütlesid siin, et see varajane kaarausu on need rituaalid veel nagu nii autentsed ja et kui need andikogutud olid juurde, aga osa nendest liikmetest olid varasemalt seotud ka orientalistika ringi ja antroposoofiga, et kas mingid sellised sünkretistikud jooned tulid ka sealt või mingid sellised impulsid või kaugele sa sellega jõudnud? Ma olen sellega nii kaugele jõudnud, et samamoodi tõled, kui ta oma ajalehtedes nii viderikus kui ka hies kirjutavad oma ajalulahti suuremal või vähemal määral, mõni on selline täpsem kirjeldus, teine on väga lündlik, siis nad nimetavad neid mõjutusi. Nad nimetavad, et need mõjutused tegelikult olid mingil hetkel ka tõletile olulised just, ütleme nii, 87, 88, aga ma ei ole selle usulise praktika puhul nii edasi analüüsinud, et milles need kõik täpselt avaldusid. Nagu ma ütlen, nagu Ahto Kaasik ütles ka, et see oli suur otsingute aeg tõletile.
aga see on kahtlemata asi, mida uurime, kuidas see kõik mõjutas, sest nii palju kui ma olen seda inimestele rääkinud, siis öeldakse, et see on aru saada, et see mõjutus, sest see lihtsalt omas nagu nii suurt olulist rolli. Aga seda peab edas kogu. Kas teil on, nagu need esikud ka ei ole tulnud, aga on kipinud, et seda juhu nii uudise või kuidas teistmoodi teemast? Konflikt ei ole tulnud, õnneks, aga mõnevõle alguses. Kunagi ju ei tea. Selles mõttes, et mina olen väga noor uurija veel ja kogu see uurimisprotsess ja intervjuude tegemine on üks täppisteadus, et sa tegelikult kunagi ei tea, millal sa küsid, tegelikult ise arvad, et see on täiesti normaalne küsimus, me saame vabalt arutleda, millal sa puudutad mingit sellist närvi inimesel, et ta võib tõesti nagu, noh, kas solvuda või ärrituda. No võibolla seda natukene on olnud, aga konflikt on küll liiga palju öelda selle kohta. Et samamoodi selle näitusega, mis me tegime Siimu ja Silveriga koos, et mul oli kogu aeg see kartus, et ma võin sattuda konflikti ja see, miks see kartus on, no, ega kartused ei tule lihtsalt taevast. Aga õnneks ei olnud, vaad näituse puhul ei olnud kordagi sellist hetke, et ma oleks oma konflikti sattunud, mitte ühegi usuliikumiseks, sest ma olen samamoodi ju Krishnaatel, ma olen elusõna, ma olen maausulised, mul on see vabastav hingamine. Et pigem see, mida ma sain vastuvajaks, oli see, et see on nii tore, et te meist räägite. Aga see oli puhtalt näituse teema ikkagi ka, sest nagu räägiti ka selle konverentsi alguse poolel, siis on levinud ikkagi väga selline ajakirjanduses, ütleme nii, materdav tooli kõik ühe patta panemine. Et sellepärast ongi, ma arvan, ka inimesed väga õnnelikud, kui keegi ei taha materdil ühte patta panna, või tahab reaalselt nagu aru saada, et mis toimub. Ma arvan, et see on üks põhjus, kus suuri konflikti ei ole olnud, aga võiksid. Kas ma olen veel vaatud? Aga pole hullu, lähmegi edasi sellepärast, et noh, keset on ka